El ejército australiano declaró la guerra a unos pájaros y perdió. ¿Te imaginas? En 1932, Australia decidió tomar medidas drásticas contra una plaga de mues. Enviaron soldados con ametralladoras. Sí, ametralladoras, pero espera, esos emúes eran más rápidas de lo que pensaban. Los soldados dispararon miles de balas, y ¿sabes qué? No pudieron detener a esos pájaros resistentes. Al final tuvieron que retirarse. Increíble, ¿verdad? Y así dos emúes ganaron una guerra contra el ejército de Australia. Nunca subestimes a un ave. ¿Quién diría que los pájaros tendrían la última palabra